još nekoliko sekundi. Vidim gospodin sa šeširom maše, motira, da se stišamo. Hvala puno gospodinu sa šeširom, hvala. Mislim da su poslušali gospodina. Započinjemo sa programom. Program otvara Ana Marija Tomaš sa američkom himnom. Jesmo li se rasplakali? Ja jesam.
glasom. Ako bude bilo previše suza, to su suze radosnice, to su ponosa, to su suze ljubavi. Iznimno mi je čast biti ovdje sa vama. Dragi moji Hrvati, podignite pogled. Ono što se danas vijori nad New Yorkom nije obična tkanina. To je 100 metara srca, ponosa, 100 metara naše domovine, ovdje uz East River, pred Manhattanom i sjedištem Ujedinjenih naroda. Dobar dan, dobrodošli u Annabelle Basin, Long Island City. Moje ime je Malois Drozga i čast mi je danas biti vaša voditeljica. Uz mene je moj kolega, suvoditelj Damir Kolić. On će voditi program na engleskom jeziku za sve naše američke prijatelje, obitelji, goste i medije. Također željela bih spomenuti da danas imendan Svetog Ante, tako da svim Antama, Antonijama, Antonelama, sretan imendan! Bravo! Koliko vas ima? Ajmo ruke, ruke, ruke! Evo, evo, evo! Bravo! Svaka čast! Danas je dan hrvatskih boja, pjesmi i navijanja, dan u kojem šahovnica osvaja New York. Pobjede su već počele jučer na otvaranju svjetskog prvenstva, kada je Amerika svladala 4:1 Paragvaj, a ključnu ulogu odigrao je i Kristijan Pulišić, igrač hrvatskog korijena, tako da hrvatske krvi bilo je u toj pobjedi. Pozdravljam svako dijete, svaku obitelj, sve mlade, našu hrvatsku zajednicu koja je, možemo reći, poprilično velika, prijatelje Hrvatske i sve medije koji su danas s nama. Ovaj je dan vaš, zato vas molim, nemojte mirovat, mašite tim zastavama, budite glasni, nemojte štediti grlo, idemo, pjevajte iz sve glasa i navijajte tako da nas čuje cijeli Manhattan. Jesmo spremni? Yes, thank you, Iman, and dobrodošli. Welcome to New York, capital of the world. And we also have to remember this is the 250th anniversary of the United States, as well as the 35th anniversary of Croatian independence. And so those two are very important highlights of today's day. Thank you for everybody for coming, and we hope you enjoy yourself. And also, of course, to everybody who's called Ante, Anthony, so congratulations for your name day. In Croatia, this is a big holiday, also St. Anthony, Sveti Ante. So without further ado, everybody, good luck and have a good time. Bravo! Hvala, hvala, hvala. Ja se ispričavam, hvala Damire. A čujte, ovakav se dan ne dogodi samo od sebe. Tako, iza svake velike priče uvijek stoje ljudi, sanjari, radnici srca koja ne odustaju. I baš njima danas dugujemo ovaj trenutak. Događaj je organizirana navijačka udruga Mi Hrvati, Croatian Fans Embassy, u suradnji s Croatians Online, Facebook skupinom Hrvati u New Yorku i njezinom administratoricom Draganom Grgaz. Te njujorškom zajednicom Hrvata. Mi Hrvati prvo su navijačko veleposlanstvo, diljem svijeta nose hrvatsko zajedništvo i osmijeh. Od kultnih šejka s kockicama u Kataru do velikih fan zona u Zagrebu i Splitu. Ali njihovo se najveće srce vidi u djelima, u zaštićenim zonama za djecu, u pomoći vukovarskim leptirićima i bolesnoj djeci, u potpori nakon potresa u Turskoj i u jasnoj poruci nulta tolerancija na nasilje. U Hrvatskoj je navijanje obiteljsko, veselo i dostojanstveno. Iz srca pozdravljam i hrvatsku zajednicu New Yorka, naraštaje koji desetljećima u ovom gradu čuvaju naš jezik, vjeru i običaje. Ovo je dan i vaš. Hvala svima koji su ga stvorili, organizatorima, volonterima, izvođačima, medijima i obiteljima. Aplauz jedan, ajmo aplauz, aj. Bravo, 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 tako je. Hvala. Ali ovaj dan ne bi bio moguć bez ljudi tvrtki koji su ga podržali srcem i potporom. Veliki pljesak molim za naše sponzore i donatore. Ajmo da vas čujem! Ajmo!
Dakle, to malo jače, ali ajde uzet ću da je o zagrijavanju. Dakle, Mistral Architectural Metal Glass, Andy i Tatjana Floričić sa obitelji, Hutch, Istra Club New York, History Association for Women, Premier Event South Florida, IMC Agencija, ProDesign, te svi ostali donatori, prijatelji koji su pomogli da se danas okupimo ovdje. Posebno hvala i donatorima zaslužnima za prekrasne snimke zgrada iz zraka, koji će sigurno ostati zabilježene za povijest. Hvala vam što podržavate hrvatsku zajednicu u New Yorku i hrvatski sport. Vaša potpora znači više nego što se riječima može reći. Hvala. Damir? Thank you again, Iman. Now, briefly, just a few sentences in English. So this is organized by Croatians Online, which we are members of, as well as Mi Hrvati from Croatia, from Rijeka, Crikvenica, together with Hrvati in New York, the Facebook group led by Dragana Grkas, and the Croatian community of New York. So there are many of us from Astoria, Manhattan, we're all here. It's good that we all came, and we should always get together more and of course try to settle any differences that we have, because united we're stronger. We need to love the country we live in, the country we were born in, whether that's Croatia, the United States, and we need to support it. And without the United States, we wouldn't be here at this event here on the East River. Also, just to mention, so the flag, like the banner of the Croatian Grb, or the Šahovnica, is going to be 100 meters long. It's going to be a very interesting event, first of its kind on the East River. So thank you, and I don't know if you want to read the sponsors again. Yeah. The sponsors are Mistral Architectural Metal Glass, Andy and Tatjana Floričić, the Hutch Bar in Astoria, Istra Club New York, History Association for Croatian Women, Premier Events South Florida, Pro Design, IMC Agency, and everybody else. In the future, if you're interested, you could always contact us through the Facebook Croatians Online, and we're always willing to help and reach the Croatian community here in New York and the United States. So yes, please enjoy your time and have a good time, and we'll continue. And now Iman. Hvala Damire, hvala puno. Posebno hvala gospodinu Veselku Buntiću. Aplauz, ajmo! Hvala! Tako je Hrvatu i vlasniku Arabo Basina, koji je ovaj prekrasan prostor otvorio za nas, za hrvatsku zajednicu. Lani je upravo ovdje na East Riveru ugostio Neretvansku lađu na njezinu povijesnom oplovljavanju. A danas ovo mjesto postaje pozornica nove hrvatske priče u Njujorku. So the name Mr. Veselko, so this is Annabelle Basin, as most of you already know, and it's definitely, without his organization here, and of course he keeps concert here. You have good food, Croatian food, čevapi, pljeskavice, hamburgers, everything. So yeah, please understand that you could come this on any regular day. It's open, and follow also us on the internet, Facebook, and we just have so many options here in New York. Da, ja mislim da smo sve malo puno raspričali ovdje. Mislim da bi mogli malo glaspicu ovdje baciti. Ima li hrvatskog načina da nešto kažemo od pjesme? Nema. Na pozornicu pozivam Stiva Mesića Ludina, jedinog hrvatskog iseljenika u Americi koji je napisao i snimio navijačku himnu. Idemo na vrh. Stive, aplauz za Stiva! Zadnja je ona pjesma. Da. Bog svima, ekipa, moje ime je Steve Mešić Ludin, ja sam iz Zagreba, inače živim u New Yorku 10 godina. Nego, kaj ja želim reći ovoga, znate zašto je jebeno dobra atmosfera danas? Zato kad je dobro, hladno pivo i hvala osoblju i konobarima, njih niko nije spomenuo. Ajmo ruke, jedan aplauz za njih.
A drugo, da nešto napravimo najluđe do sada, jer sada svi izlaze sa nekakvim himnama, 500 ljudi, AI radi 100 na sat, mi se borimo sa svima njima. Ajmo napraviti najbolju atmosferu ikad viđenu. Znači da krenemo svi sa rukama, klep, ovako. Bam! I stvar ide, stavi bit, idemo. Sa mnom na stage-u zvone Antolos legenda, hvala brate. Idemo. Di su ruke? Ajmo, da vas vidim, da nas vide iz zraka, da smo jebeno najbolji. Ajmo. Nek svako sada zna da su tu igraj svi srce. Za koga? Za moju Hrvatsku kad došli smo mi. Ja molim za nju, na vrhu smo, gazimo put. Slušaj ovako, krzno i suze za kockice stelije, crne, bijeli, plavi, baljak nek se lije, jači nego prije, sada svi znaju za to, nema predaje do kraja, vatre nije zakon, ajmo navijači na noge, svi ustan, do naših snova znaj nikad nećemo, kad peti trezove, to se ne odbija, hrvatskom sinu čast je do vrha se prija, kad stadion podivlja reci svima, čitaj mi sa usana, jebote koliko nas ima, Hrvatsku ja čuvam kao otar sina, kao majka 4 zida, srce poda, čike danas gine na terenu da razvalimo, žive snove dan i noć, skači danas, od koljevke do groba, tako mi to radimo, kako ono ime, ajmo cijeli stadion, svako, ajmo ruke, ajmo danas ime iz zraka, srce, za koga? Hrvatsku kad doći, za koga? Nabrijana ekipa na terenu i tribini, potrpat ćemo svakog sad to uopće ne brini. Idem jako srce prit, a onda vidit će, malo vas je pičice. U boj, neka cijeli narod priče, za popeće na tron Hrvatska sretna biće. Idem jako kada sviće, još jače kada noć biće, jer naša djeca ovom zemljom iće. Hrvatnu s Hrvata svi dišemo ko jedno, ekipa može sve, jer je zlata vrijedno. Neka bude, ne bude, idemo na vrh, poljubi zastavu i čuvaj svoju krv. Ovako, šta? Sada zna, gdje tu igraj svi srce. Ajmo ruke, za moju Hrvatsku kad oči sklopi. Ja volim za nju, u dobru i zlu, gazimo put prema vrhu. Nek svako, sada zna, da su tu igraj svi srce. Za moju Hrvatsku kad oči sklopi. Ja molim za nju, u dobru i zlu, gazimo put prema vrhu. Bravo svi, ajmo ruke! Hvala Steve, hvala Zvone, podignu atmosferu na malo jačem tempu. A sada nam se pridružuje čovjek koji stoji za cijele ove priče, Dado Čor iz Crikvenice. Dado i njegovi navijači iz Crikvenice i Pribira ovu zastavu nose svijetom. Jel imamo Dadu? Jel nam Dado u blizini? Ok, evo još malo neka vas najavim da znamo o čemu je riječ. Dakle, zastava je krenula s europskog prvenstva u Portugalu 2004. godine, pa je došla sve do Katara, gdje je bila jedna od najprepoznatljivijih na cijelom turniru. Dado, veliki aplauz za Dadu, molim. Malo. Dado, dobro nam došli u New York. Kako se rodila ideja o zastavi dugačkoj čak 100 metara i tko je prvi rekao idemo to napraviti? Samo trenutak, ja se ispričavam. Gužva u 16. Molimo sve da se maknu koji su ispred pozornice, neka nastave slikanje kasnije ili sa strane. Snimanje u tijeku, pardon. Ispričavam se. Ne može se slikati ispred pozornice, ja se ispričavam. Hvala vam lijepo.
Dado, nastavite. Pozdrav svima još jedan put. 2014. smo krenuli iz Portugala, dva prijatelja i ja, u neku lipu avanturu i nisam ni mislio da će to doći na ovakav nivo. Onda smo vidjeli da su to navijači jako lijepo prihvatili i krenuli smo dalje. Preko pola Evrope, sva evropska prvenstva, sva svjetska prvenstva, Brazil, Katar, Rusija i tako došli u Ameriku. Koje su, postoji li zapravo trenutak s tih putovanja koji vam se zauvijek urezao u srce? Pa to su evo trenuci kao što je ovo ovdje. To je nešto veličanstveno. Okupiti Hrvate u tuđem svijetu to nema cijenu. Istina. Šta vam znači to što se baš danas evo ovdje u New Yorku razvija zastava tako daleko od doma? Šta ja znam, meni Amerika bi bila pojam, pogotovo što znam koliko Hrvata živi na ovom području, tako da sam baš jako ponosan. Što biste poručila svim Hrvatima u Americi, djeci hrvatskih iseljenika koja danas prvi put možda drže u zastavu u rukama? Pa kad ja stanem da nastavim mojim putem. Tako je! Aplauz molim vas za Dadu još jednom! Hvala puno! Hvala Dadi i svim našim navijačima, vi ste apsolutni hit današnjeg dana. Damire. Okay, so we just listened to Dado from Croatia. It's in Brenica. That's in the northern part of the Adriatic in Croatia. So they were very well-known fans for the last 10 years, from Russia to Qatar, all over Europe, Asia, Africa, and now the United States. And they'll be going further as the Croatian team moves. They're going to follow the games of the Croatian representation. So we're happy that he's organized this, Mr. Dago from Sredica. Thank you for that. And just another information is, I think this is like a one-time event in New York, and we can also say thank you for the drones, because later on you're going to be able to follow this on Croatians online through the internet, so you'll have a better perspective from the drones, and now the drones are the future. Okay. Hvala Damire. A evo ta veza o kojoj si upravo sada govorio, veza Hrvatske i iseljeništva, danas ima i svoje lice. Pozivam sebi na pozornicu mladu damu koja ju je osjetila na najljepši mogući način, našu Sabrinu. Sabrina? A ona snima sa dronovima, a onda ćemo se vratiti kasnije Sabrini, Sabrina je malo zauzeta. Mi ćemo nastaviti sa glazbom, sa Acoustic Band, hrvatski se dan mjeri pjesmom. Ajmo, malo se zagrite, rasplešite, dignite te rukice, nemojte se sramiti. Ponovno na pozornicu pozivam našeg Zvonu i Marka, koji će nas zabavljati dok se volonteri pripremaju za razvijanje zastave. Ajmo, ruke u zrak! I jedna sjaji procesja, padali su Japan, Nizozemska, Rumunjska, Njemačka. I sada 10 godina poslije, opet ista nada, isti imamo san. Iznenadno tebe na prsima šahovnica, šahovnica, šahovnica. Badano, ludilo kad krene. Badano, kako i kako krene, crven, bijeli, plavi, krene, crven, bijeli, plavi, krene.
I sada 10 godina poslije, opet ista nada. Isti imamo san, san, san. Idemo kapeljica preda na prstima. Šahovnica, šahovnica, šahovnica. Vatrano, ludilo kad krene. Vatrano, sve neka gori kad kroz vene. Crven, bijeli, plavi krene. Crven, bijeli, plavi krene. Ludilo kad krene. Slika kolika kroz vene. Crven, bijeli, plavi krene. Crven, bijeli, plavi krene. 1, 2, 3 i vatreno. Ludilo kad krene. Slika kolika kroz vene. Crven, bijeli, plavi krene. Crven, bijeli, plavi krene. Čista ruka i poštenje, sveta voda i krštenje. Budi čovjek, to je dika, budi rodak svoga slika. Ne daj nase, ne daj svoje, nemoj tuđe, prokleto je. Jako život tako dođe, ponosan pred Boga dođe. Život nosi, uvijek moram znati ko si. Geni, geni, kameni, vatra gori u meni. Geni, geni, kameni, kakvi snovi rođeni. Geni, geni, kameni, vatra gori u meni. Geni, geni, kameni, kakvi snovi rođeni. Uzmi ili ostani. Loša bila 45, rasula nas preko svijeta, a sad novi raste, razvile se kući laste, bijele krvi plavog lica, rađaju se nova dica, na kamenu kaj na svili, i od uvijek mi smo krivi, gdje god da te život nosi, uvijek moraš znati ko si. Geni, geni, kameni, vatra gori u meni.
kameni, geni kameni, vatra gori u meni, geni kameni, takvi snovi rođeni, umri ili ostani. Što za ljubav, ma što sa ljubav ima s tim da te više ne volim, da te više ne volim. Što za ljubav, ma što sa ljubav ima s tim da te više ne volim, da te više ne volim. Hej, hej, hej. O mama, mama, ne radi to muškarci, ne, o ne. Sve to odima, ma kakve emocije, o ne. I to što te mama nije stvar linije, o ne. I sama znaš da ne topi savjete. Evo svima idemo, što za ljubav, pa što sa ljubav ima s tim da te više ne volim, da te više ne volim. Što za ljubav, pa što sa ljubav ima. Pred nama je najsvećeniji trenutak dana, blagoslov naše 100-metarske zastave i svih nas ovdje okupljenih. Blagoslovit će Don Dražan Hosi, svećenik nadbiskupije Newark i veteran 4. gardijske brigade. Molim vas da ovaj trenutak ispratimo u tišini, dostojanstveno i s poštovanjem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pomolimo se dragom Bogu da izlije svoje blagoslov na ovu zastavu koja je simbol naše ljubavi prema domovini, koja je simbol naše snage koju imamo još od stoljeća 7. Snage koja nam je dana po blagoslovu dragoga Boga, još od Pape Ivana VIII i blagoslov Pape Ivana Pavla II, po kojem imamo danas našu dragu domovinu. I uistinu postoji narod koji s ponosom može reći da je izabrani narod. Ali postoji narod kroz povijest koji ima iskustvo prisutnosti živoga Boga u svome životu. Uskrsloga Isusa Krista. Narod koji smo mi, koji s ponosom možemo reći drago Bogu, Bog i Hrvati. I taj ponos niko ne može uzeti od nas, pa koliko god drugi željeli. I ponosni smo danas na dragoga Boga, koji je kroz povijest uvijek bio s nama. U mnogim trpnjama i poteškoćama i padovima. On nas je taj koji nas je podizao i vodio preko snage svoga uskrsnuća. Dragi Bože, po zagovoru Svetoga, blagoslovi ovu zastavu, blagoslovi sve one dobre ruke koje se šivaju, blagoslovi sve nas, navijače, i daj nam snage da možemo nositi naše igrače do pobjede. Blagoslovi naše igrače da mogu još jednom s ponosom donijeti pobjedu svome narodu. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Trebamo mikrofon. Evo upravo imamo priliku vidjeti blagoslov hrvatske zastave i svih onih koji je drže i koji su ispod nje, a svih nas i koji su ovdje na pozornici, a sada slijedi
Lijepa li si? Najljepša. Papa Astorija. Pjesma koja ujedinjuje sve hrvatske narode, i Hercegovinu, i Bosnu, i Istru, i nas u tuđini, sve. Suza krene, zamirišu uspome svake stope rodnog kraja i narodnih običaja. Poznam teplotu tvoju što probudi ljubav, kad se s tobom srce moje kucajače. Veliko je su, a zakon je pravi si, zavolio zlatna pismi, jer ćemo srce te ponosno. A nacijo more moje, jedna duša na moje. Poslaniko, velebita, tiho, vidimo svi! Nema, mor krene, ti se tada sjetim uljena za sve one što ih nema, ajde isto i za bolje odinimo se trimo. Idemo svi! Zaklenimo, neka vide da nas ima. Oj, zagorovlje, pravi si, zavolio zlatna pismi, već se poslao srce ponosno. Nacijo more moje, jedna duša nas dvoje, poslavniko, velepita, tiho. Idemo svi! Savolio! Čujemo, idemo! Herceg Bosno, srce ponosno. Neka čujemo Manhattan, idemo! Dalmacija, more moje, jedna duša nas dvoje. Poslaniko, velebita, tiho. Jedna duša nas dvoje, poslaniko, velebita, tiho. Lijepa li si, lijepa li si,
ispričavamo ovim lijepim dečkima, sam ovdje uletila u kadar. Nastavljamo zabavu, nastavljamo sa klapama storijom, nastavljamo kroz pjesmu. Nemojte ići, tek počinje. Slušamo klapa storiju. Ekipa, živjeli svi, živjela Hrvatska! Alo, ajmo jedan veliki aplauz za svih nas ovdje! Imam jednu malu poruku, jedan moj prijatelj sa još jednim prijateljom u jednom žutome džipu su otišli za Dallas jutros. Pozdrav njima! Ajmo, to je ekipa!
Ovu smo svi čekali. Tri i dobro večer, prijatelji moji. Hvala lipa, toliko od Klape Astoria, živjeli! Došla sam u pravi tren. Htjela sam vam malo reći o Klapi Astori, tko su, što su. Danas su... Da odmorim, ne? Danas su ovdje pred vama pjevali Tonči, Žgondić, Srećko Mavre, Marin Lazov, Josip Joso Lacmanović i legendarni Tomislav Smodlaka. Jedini preostali pjevač koji je nastupio još na prvom festivalu Dalmatinskih klapa u Omišu davne 1967. Bravo! Svaka čast! Hvala vama! Evo, živa povijesna jedna pozornost i puno povijesti se danas piše. Treba nam muzika, trebamo živnuti, trebamo pivati, trebamo izgubiti glas. Večeras nam New York Knicks igraju, ja mislim, u 8:30
Nadam se da ćemo osvojiti titulu pa da možemo duplo slaviti. Zvone. Što nam je na repertoaru sada? Ne znamo. Jel imate kakvu glazbenu? Ćemo svi pivati uz... Čekamo pivati svi u isti glas. Ajmo moja Hrvatska u isti glas! Ajmo! Ajmo započet! Ajmo! Igraj moja Hrvatska, kad te vidim ja, srce mi gori, srce mi gori, ono vatrebno, za tebe gori, jer te čekaju se gore i tvoje plavo more. Hrvatska, kad te vidim ja, srce mi gori, srce mi gori. Bravo! Aplauz! Evo, Zvoni ostavlja mikrofon. Kažu da sam lud, da je vrijeme, da su prošli dani pjesama za tebe. Meni tako dođe nakon čaše vina, da ih pitam je to i vaša domovina. Meni tako dođe nakon čaše vina, da ih pitam je to i vaša domovina. Ti si rođen sin u vrijeme slobode, raskida je braniš kad ti stari ode. Ako ne zna šta je bilo, nek ti kaže lipa. Pitaj svaki kamen naše grada Dubrovnika. Pitaj Zadar i Kotare, zime Šibenika. Ako ne znaš bilo moje, upitaj je moje. Oko Vukovar, bila bi glada kamen, nek ti odgovar. Jer se Gospa Hercegovska suzana plaka. Pa upitaj milo moje, putem do Mostara. Putem do Mostara. Je moguće da ste zaspali na straži? Zakletva barjaku da više ne važi. Je moguće da ste zavezali oči? Ne čujete tuđe korake u noći? Je moguće da ste zavezali oči? Ne čujete tuđe korake u noći? Ti si rođen sine u vrijeme slobode, raskim da ne braniš kad ti stari ode. Hej, moj sin!
putem do Mostara. Zero sam publiku isto podeci. Gore u Ljubljani do kraja je festival. Palila je ruke oko moja vrata. Rekla mi, sad smo dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. I stoj! Šta te misli o meni? Kao da sam mlađak samo za još jednu noć. Moja sam samo još danas ovdje. Ne znam kada opet moći ću doći. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Ajde malo dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bar. Šteta bi bila da propadne stvar, da kažeš da smo tako dobar par. Stoji na kantunu, glava u balonu. Ti si ti. Stoji na kantunu, glava u balonu. Ti si ti. Mala, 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 lipa moja mala, hej. Mala, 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 lipa moja mala, hej. Diri, diri, au, diri, diri. Dok me druga traži, ja sam u garaži. Di si ti? Dok me druga traži, ja sam u garaži. Di si ti? Mala, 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 lipa moja mala, hej. Mala, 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 lipa moja mala, hej. Diri, diri, au, diri, diri. Jako te žiži, koliko te volim. Di si ti? Ja zbog tebe žiži, koliko te volim. Di si ti? Mala, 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 lipa
nisi ti, ali ja možda bi mogli pokušati ponovo. Bojim se da ovaj je put gotovo, jer samo ti i ubrzavaš disanje. Jer se ja još uvijek palim na tebe. 1, 2, 3 i ako su to samo bile laži, lažimo se, bar još malo. Ako su to samo bile vage, varajmo se, varajmo. Ajmo sada! Život ide dalje, život brzo prolazi, a osjećam da to više nisi ti, ali ja ljubavi i mržnje teško je preskočiti si. A bojim se da dobar smo par bili mi, jer samo ti mi ubržavaš disanje. Jer se ja još uvijek palim na tebe. Ako su to samo bile laži, varajmo se, bar još malo. Ako su to samo bile vage, varajmo se, varajmo. Malo pjeva, malo svira i polako dekovrira tvoje ime. Onog dana kad sam došao sine more, sve sam prošao sa vajde, zamislija. A ti imaš sve na svijetu, ja sam luđak u kompletu, s prvim vitrom vratit ću se ja. A tvoja ljubav čeka ludo srce iz daleka, slovu koju imam ja. Kada svi Dalmacijo, tvoja ruža prastala. Dalmacijo, samo plava i bisera. Dalmacijo, pismo tebi imam ja, pismo ljubavi, s juga i severa. Malo svira i polako dekorira tvoje ime u srcu. Onog dana kad sam pošao svire more, sve sam prošao samo na te, sam mislija. A ti imaš sve na svijetu, ja sam luđak u kompletu, s prvim vitrom vratit ću se ja. Neka tvoja ljubav čeka ludo srce iz daleka, pismu koju imam ja. Ajmo sad! Svi glasno! Dalmacijo, tvoja ruža procvala. Dalmacijo, samo plava i bisera. Dalmacijo, pismo tebi imam ja, pismo ljubavi, s
s juga i sjevera. Sada idemo! Pismo tebi pivanja, pismo ljubavi, svuda iz sjevera. Pismo ljubavi, svuda iz sjevera. Iza sope uletile boce, ovih tu nije bilo sposobce, sve dokolo kule bilo je stak. Njezdu da njebe, njezdu brate, šista me mira, uvatija vino, očija vriđa, bilo kao kada one voli moj glasno, neka lipo i tek traži. Ja sam sve, trpja i muča, iskustvo je rekao, bit će tuđa, činjen sam pitao da me nije briga, ako nije ploča ispred, onda je meni skočija živac, slivatija, provocirat, posamo za kao sve potpiš, čuje papa Ambeziju. Moć govori kontra me i kontra cijelog svita, a neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. Bož govori kontra mene i kontra cijelog svita, a neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. I onda je tako počela kuća, bila je prava luda kuća, kakve su lebile i među svijet. I onda se tako može pisati, ispalo je tako na njegovu jednu, posle se ga odlo isto, Hristo završila mi nije na kraju, po meni je Split. Bož govori kontra mene i kontra cijelog svita, ma neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. Bož govori kontra mene i kontra cijelog svita, ma neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. Dino je mlaki, posle su tako govorili svi. Dino je opet mlaki, čak krivo, kaži! Bož govori kontra mene i kontra cijelog svita, ma neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. Bož govori kontra mene i kontra cijelog svita, ma neću da čujem ništa, ništa kontra Splita. Bilo je osam, na turku cvijeća, ja sam te čekao na kraju priča. Kada si rekla, mi nećemo više, omahni rukom, ma što me se tiče, a ne bi mi Bogu priznao tada da sve je moje.
vidjeti te opet sa istim smijehom na usnama tvojim. Pričaj kiš o bilo čemu, ne pričaj o sebi, još toga se bojim. A neka sam problem, ako i danas postoji način da objasni sebe. Ne želim niko i sve mi se čini, da čitav sam život volio te. Na tvoje dobro vidjeti te opet i opet i opet staviti ruke na tvoja ramena. Kao nekad poljubi me nežno, za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Ma baš je dobro vidjeti te opet i opet i opet staviti ruke na tvoja ramena. Kao nekad poljubi me nežno, za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Za ona dobra, dobra, dobra stara vremena. Svako jutro kad te vidim, mislim da si bila da si banda. Kad te nema, ista sposobni i ja to dan. Ja sam lud, totalno sam lud. I noćima ideš drugima i kažeš da sam lud. Totalno sam lud. Svako jutro kad te vidim, mislim da si bila da si banda. Kad te nema, ista sposobni i ja to dan. Jer ja sam lud, gdje sam lud, totalno sam lud. I noćima ideš drugima i kažeš da sam lud. Ti nemoj lagati, ti nemoj misliti, pravda tako lako dušo možeš imati. Ti možeš varati i ući razumu, ali baby, znam da sam jako lud i više nisam to. Izgledaš mi kao loptica iz krsta, opegla na noću, opegla na dan. Te lice, bludice, komplektići šešir, baš je glupo biti zaljubljen u dan. Pomalo si mi kao ulja sa ormana, mirišeš bez veze i noću i dan. I lečići češnici, ponadice, parfem, baš je glupo biti zaljubljen u dan. Budi s tobom, osim u teatru za šetanje, visoka ti peta za plesanje, ajoj da ti smeta, ti vodu, pusti vodu. Budi s tobom, osim u teatru za šetanje, visoka ti peta za plesanje, ajoj da ti smeta, ti vodu, pusti vodu.
dao, lutkica iz prsta, opegla na noću, opegla na danju, cipelice, bluzice, kompletići, šeširi, baš je glupo biti zaljubljen u danu, pomalo si dao, punja sarmara, pišeš bez veze i noću je danu, prikojčicu, češnići, polnadicu, parfema, baš je glupo biti zaljubljen u danu, da će glupo biti, da će glupo biti, odi stalo, osim u teatr za šetanje, iskrat kabineta za plesanje, ali na ti smeta, pusti mogu, pusti mogu, budi s tobom, osim u teatr za šetanje, iskrat kabineta za plesanje, ali na ti smeta, mogu, pusti mogu. Hvala puno, thank you! Ekipa, evo sad ćemo poluditi, idemo sada. Ako nismo do sad, idemo sada. Evo, malo ćemo... Idemo sada. Večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, jer ko ne piva, tada divnac vije. Večeras je naša fešta,